pare. Basitan tinabati a pasahero ta. Bon pare, dandani tayo mat ngawinan iti lugar a pagsardingan tayo. Angam, pare Fernando. Kastoy ka dilatan ti biyag tangag na nayon? Ni. Apayan nasa umday ta, pare Makaryo. At ako mamot pagbaliwan ti biyag ta. Apay, naumakan iti kas tiya trabaho ta. Saan mat kiti? Nadamag ko lang. No, at nga ta pagbaliwan ti biyag ta. Si Kamot, tila mapampanunot mo. Anyat ang mutangay. Ang mga nagbaliw ti turong ti angin. Kat adda di tanam naman aswerte adumtang iti biyag ta. Sa bagay, saan tang among agpaiso? Nonya ti dumteng iti masangwanan. Ita mo, nonya ti plano ti Diyos iti biyagta. Nakababandag iti pasahero ta, Pards. Ngam adda may sa babayan nagbati. Kung agpaiso, nakaturok samot kami. Unsa? Iso adi na napuutan ang nakasangpot tayo iti bus station. Ringam ah. Sika natin mangringkan ko na, pare. Tama panak pa iti siya. Itay pa yung makisisbuak. O sige, ang kangarudan. Nasyakon ti mangriing iti babae. Ma'am, nakadanon tayo nito yung terminal ti boss. Ma'am? Ha? May masa niyo tinaturog. Nakadanon tayo nito yung bus station. Oh, kasta ka di. Diyak na puutan nga paiso ah. Agyaman na kiti panang ring mo kanya. Manyaman na, ma'am. O sige, tulungan kayo ang mga ibaba ka iti bagahe yo. Sige man nga rod ading ko. Mabitlaan. Gap-gapok gayam iti sabali apagilyan. At umayak man kita kadagiti mayat nga ang trabaho iti nagapwak apagilyan. Kas kuma driver. Ganda dumapay heavy equipments. Kasta ka di, ma'am? Ang mga nukayat mo ti agaplay. Amok nga minti akin ko kwa iti nasao a kumpanya. Iso nagawid kay nakitaan dagiti daddo makakabagya nga interesado iti daytoy. Kat gapo ta marikna kat nasayaat ka tao, i-offer ko kan kadaytoy nga oportunidad ang makapan iti sabali a pagilyan. Nagswerte ako na nang ibagan nyo ti dayta, ma'am. Ang mga no saan na kamay kar iti dayta trabaho. Padasam laan Ang kaspangrigan, kwarta ti problema. Di ka madanagan. Tanong may sa kakadagiti mapili. Nung magustuhan na kati akin ko kwa iti kumpanya, ison ti makaam mo iti amin. Nagiti laang daddo mga ilakat mo dito ti paggastuam. Kasta ka di, ma'am? Wan, no adda matalak mo a tao, mabalin mo mat nga awisan nga gaplay. Talaga, ma'am? Wan, kat no interesado ka, kontakan na kadagos. Ka-agent ti panagkasapulan da iti trabahador ijay. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Sige, ma'am. Kat agyaman ako unay. Manganta pa'y, Pards. Sagbay nga, biyahe tayo manen. Una, narigat mo't no, bisinan ta ti bagita. Mun kain pare. Saan ka di nga among matag manayo? Kam agoperate iti heavy equipments. Wan mat, pare. Iso na lang, takinay kahit ko tiyag konduktor. No kasta, padasan ta ti ag-apply para iti abroad. Abroad? No kahit mo amom ka di. Ati babae anao di abim maba. Ito rinain ko, kat awisan nak nga ag-apply. Amo na kanong amin ti akin kuka iti kumpanya nga agkasapulan iti tao. Iti trabahador ti kahit ko asawen. Kahit na kano ti Pilipino, ta nagagat tayo. Kastaya. Ay, wana. Padasan ta. Gundaway ta dayto yun, pare. Ang mga no dayto yun ti swertita, Pards. Ang sigurado nga taray toy. Ang mga no ag-resign ta iti trabaho ta, kalpasan na, di tamot lang makapan. Makigasang-gasat tan, Pards. Awan kastay, padasan ako nada. O sige, yan tangay kayat mo, padasan tangarod. Di kalapdan no kayat mo apadasan. Ngamrik na ana imbag No nalagaan tiriknam, ituloy mo.
Ngam no awan tital na itiriknam saan laangan. Panagkunak. Nasayat na dya babae. Kaslawan matkat ti panagdanag ko, ha? Ala, adakan ka day talakay. Ikararag talaangan, abendisyonan ni Apo day taaplano. Idi pero kuman napanunot mo day ta, Ha? Kasla kahit mo launay, pumanaw akon. Saan mo takas talakay? Nasayat mo't ata napanunot mo ti agabroad. Tabarang ada pagbaliwan ti biyag tayo. Barang makapatakder tayon iti napintas mo't abalay tayo. Barang makagatang tayon kadagiti kakapintas nga appliances. Tapno di tayo mo't umapapalatan kadagiti karuba. Aday ta ka manan, Raquel. Day taman apal mo ti bagbagam. Kasano kat datayon sa laangan ti awan nagbaliwan ti balay na diti lugar tayo. Kunam tadagiti karuba tayo, kat nangangato ti nagadalan da. Iso adakkel ti sweldo da. Dagiti mat da duma, di abroad dagiti anak da. Isu nga rod, anasaya at mata napanunot mo ti agabroad. Sa nga pulo kayo amin ang nakapasa. Da kayo tinagustuhan ti akin ko iti kumpanya. Kat sapay la kuma, taikan nyo iti patag, dahito yung oportunidad, ana ipaay kada kayo. Ala, agsagana kayo nga rudan. Isagana yo aminin agargartyo, taag-flight kayon iti aldaw ti Sabado. Awan matin ti problema karag iti papeles yo. Iso asiguradon ti amin. Pangaasiyo, tadiyon to dadaalan ti panagtalek ko kada kayo. Kanjak kayat ang madadaal ti record tayo a Pilipino, iti pagilyan a papanan tayo. Tauray siya, agsubliak iti trabahok. Iso ako yugan kayong matlaan. Dati akin ko kwa iti pagtrab-trabahuak, kat iso matlati akin ko kwa iti kumpanya a pagtrabahuan nyo. Nasingpet ngagpaiso ti amo tayo nga arabo niya. Wen nga rod. Dayto yan pare tayo ko nakaswerte adimteng kadata. Agbaliw mo't siguro ti kasasahad ti biyag tayo. Wal pare makaryo. Basta sayaatan ta ti kaadata ditoy. Wala. Makalungaw tayon iti kinarigat no kaskasan mo. Kumusta kayo nga iba kahit? Nasayat kami mat ditoy. Ay, Makaryo. No agsildo ka, pawit ka adagos Wen ka di. Basta urayan ti ipawit ko. Una, palagipan ka, tapno mong obligasyon mo. Wen bakit amok day ta? Basta agsildo ka, ipawit mo adagos tapno maiparenovate ko ti balay tayo. Kan, makagata nga kita appliances tayo. Wen ka di. Sige nga roden, tamaturog akon. Tapno makainan na akmat. Kumusta kan di talakay? Ay na, mailiw kaming kan ka kadagiti dua nga anak mo. Nasayat mat ti kasasad ko nitoy. Wasak, mailiwak matan ka na kayo. Kumusta kayo matan? Nasayaat kami mat babaen iti panarabay ti Diyos. Agan-anad ka di taan lakay. Di mo liwayan ti mangan, kan di mo liwayan ti agkararag. Wan bakit, kasta tira kamidan. Sige nga rod. Basta agkararag tayo akanayon. Wanyo, kahit yung ti sumurot kanyak. Uray ta, free time tayo, mate. Dito ay aklaptan barracks tayo. Aginanaklangan. Pare, apay no padasin tamot ti sumurot. Tapno makapag-relax tamay. Wen mo't ngayon, pare Fernando. Awan ano dito'y kalatan. Di ka makaliwaksay. Pasensya kayo, ngam dito ay aklaptan. Pides. Sumurotang man kadakwada, oray sagpaminsan. Ngam kitaan nyo Amang tila papanan nyo ditan. Wen Pards. Ay sus, no simurot ka kuma Pards. Nakapag-relax ka kumamay. O kaya aklang dito Nakainanak pa iti gusto. Diyak ngamin kaya ti papapanan nyo. Kita may sungsungkan samot ten kadagiti kakadwata at ila aramidin daritan. At least, nakapan kami iti lugar anawaya ama aramid mi ti kay-kayat mi. May papas mi pa iti iliw mi kadagiti asawa mi. Asus,
Madidaytan nga aramidin nyo, pare Makaryo. Ah, Maibus sa dagos ti kwartayo, itikas na nga aramidin nyo. Laglagi pa ma. Imay talitoy, tapno sumayaat mo't basit tibiyag tayo. Ngam no kasta ter aramidin nyo, ay, awan ah. Agsubli kayo di Pilipinas nga ima-ima. sana bale. Tanarugyan mo ni bakit aparino bit ti balay ni. Ken, nagatang na mo dagiti kayat nagatangan. Wen, masapol nga dalatamat reserba nga ornong nyo. Sana bale, takay kayat da tayo, matiamo tayo. Iso asigurado, i-rehire da tayo. Di ka unay mangnamnama iti dayta, pare Makaryo. Taditay amo ti mapasamak iti sumaruno abigat. Okay ka kadimit lang dita, lakay? Wen, babanti kasi ti Apo. Uray da kanimit ditoy. Anya, rogyan tayo ka din apatakderan tinagatang tayo adaga? Turayan nyo lang ang nagbakasyon na. Sige nga Rod, no kasta ti kunam, lakay. Di ka madanagan. Tanakabang kumot ti kwarta nga ipatpatulod mo. Nasayat no kasta. Hanggang diyo imutan ti bagbagiyo, ha? Wen lakay, di ka madanagan, tamang kami mat iti husto. Basta di mo baybayan ti bagim dita, ha? Ni Apo timang salsalwad kan ka. Pare, palagipan ka manan ha? Kanayon nga minan ti susurot mo kadarulando. Pare, uray maibus ti kwartami iti papapanan mi. Ta kwartami matigas gastusan mi. Pudno dayta, masiknanak lang amin kada kayo. Ngam no diyo denggan ti balakan ko, makamu kayon. Nang runakan ka, dataket nga rod ti aggayem. Apay nga, di ka mo nagpawit iti kwarta. Ren, urayam lataan at naipawit ko. Sa ti agrigrigat dito, So, di ka man nagbali na kasalasino dito? Ay basta, agipawit kan, tawanin ti kwartami. Nakasano? Gastadora ka magkaling. Aginat ka rin tasan ko na pidutan ti kwarta dito Wan, basta agipawit kan. Sige. Kat, nalpasan at pinarinobit mo ti balay ta? Una, isang agipawit kan tapno malpasan. I'm sorry, but only 3 persons of this group will be hired based on your performance in my company. Apay ngay. Ako lima ka, pare. Fernando Kupas, Michael Dudoy, and Kyle Ayawan. You're hired. The others, I'm sorry, but you have to go home. Parts, imbag ka pa'y. Narehire ka. Kanayon idi apalagipan ka, pare Makaryo. Ngam di ka matdimngag. Oh, kita am tinagbanagam. Ngun nga rod. Ita, awan ti mayawid ko akwarta para iti pamilyak. Takelat mo ti panangibaga ti amo tayo nga agawid kami. Oreda kami, agawid kami paymat. Sa kami to agsublimanan. Basol ko dahito ang nagbanagak pare. Leksyon kan karaitan. Kat di mo kung anulitin. Sinayang mo tinapintas nga oportunidad asim mangbay kan ka.